ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana piti, mātauhia tātou i roto i tā tātou faʻanahoraʻa o te miniti o te parau mau. Tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i teie hora, ʻoaʻoa i roto i terā manaʻo e māuruuru i te Atua, te Atua te tumu tātou e fārerei faʻahou ai i teie taime, i roto ai i te tahi tuatāpaparaʻa tā tātou i te parau a tō tātou Atua. Mai roto mai tā tātou pū haʻapūrororaʻa o te reo, te tiʻaturiraʻa rauti faʻahouhia mai tō ʻoutou nau tāvini, tātou e ʻāmui mai nei, ʻoia hoʻi māua i roto i tā tātou haʻapūrororaʻa, tō tātou ia tuahine Valencia, ʻōna ia tei niʻa hoʻi tā tātou pitopito, e tae noa atu i tō tāvini i teie hora, māua ia tō tātou rauti i teie hora, faʻataʻahia nō tātou i roto i te parau o te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, i roto i te tahi tumu parau tei manaʻohia mai nō tātou i teie hora nei. Nō reira, i te mau vāhi atoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻoutou ʻa tauʻahia atu ai i teie faʻanahoraʻa nā tātou, te mau motu ānei, ʻaore rā i tō Tahiti, i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, i te vāhi ʻoutou e haʻa noa ai tā ʻoutou mau ʻohipa, i roto ānei i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, e ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei maitaʻi i teie hora, e ʻia haʻamaitaʻi faʻahanahana faʻahou ā tātou i tō tātou Atua, nō te mea hoʻi te tumu ia o tō tātou fārereiraʻa. Nō reira, terā ia tō tātou manaʻo i mātāmua, e māuruuru faʻahou ā i tō tātou fārereiraʻa i teie hora. I tā tātou e haʻamārirau, haere tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i manaʻohia mai nō teie hora nei. E nā mua roa rā tātou e haere i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hora. Faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, e nehenehe tātou e niniu mai i niʻa i tā tātou nūmera, mai te peu e tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, nehenehe ʻoutou e faʻatae mai tā ʻoutou niuniu i roto i te nūmera 40 45 59 60, ʻaore rā, pāpaʻi roa mai tō ʻoutou manaʻo i niʻa i tā tātou mau tahua natirara, ʻoia hoʻi te Facebook Centre Média Adventiste, ʻaore rā, i niʻa i tā tātou YouTube, nā tō tātou ia tuahine Valencia e faʻatae mai i te reira mau manaʻo, ʻaore rā mau uiraʻa paha, tā ʻoutou hinaʻaro i te uiroaraʻa mai i tō tāvini, i roto i tā tātou parau nō teie hora nei. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, terā ia te tahi manaʻo i mātāmua nō tātou, e tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau faʻahou ā i tō tātou fārereiraʻa i teie hora nei. Nō reira, faʻaoti vau i tō tātou pure, te vāhi te reira ʻoutou, faʻahaʻehaʻa noa mai tātou i tō tātou ʻāʻau mua i te Atua, e ani tātou i te Atua e ʻia pārahi mai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie taime. Pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra, te Fatu o teie parau mau, ʻoia hoʻi te parau, tā ʻoe parau, te Pīpīria. ʻUa ʻite mātou i te Atua tē vai ra te ʻōtiʻa, i roto i te ʻiteraʻa, te māramaramaraʻa i tā ʻoe parau, i roto atoʻa i te taiʻoraʻa i tā ʻoe parau. E tē hinaʻaro nei mātou e fāriʻi i te reira, te ani faʻahouraʻa ia ʻoe te Atua ē, ʻia tāmāhia mātou i te toto o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻia pārahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia ē, ʻoia tō mātou ʻorometua haʻapiʻi ia mātou i te parau mau nā ʻoe na. Nā mua roa rā te Atua i te reira, tāmā atoʻa mai ʻoe tō mātou mau ʻino, tā mātou mau hara, e ʻia nehenehe mātou i te Atua ʻia mā i mua ia ʻoe, e ʻia ʻīhia mātou i te maitaʻi o te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe ʻoe te Atua ʻia fāʻi mai ia mātou i te parau maitaʻi, nō ʻō mai ia ʻoe ra e tō mātou Fatu. Nō reira te Atua, ʻia haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi ē tō parau na te parau mau. Tā mātou ia pure, tā mātou e pūpū atu nei i roto i te iʻoa maitaʻi roa o tō mātou Fatu ʻo Ietu, terā Ietu tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, haere mai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa o teie taime, e tā tātou ʻīrava mātāmua roa nō teie taime, e rave mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 8, tā tātou ia mauhaʻa nō teie hora, e hau roa atu i roto i tā tātou mau tuatāpaparaʻa, tā tātou ia mauhaʻa, e ʻia taiʻo tātou i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, tā tātou ʻīrava mātāmua roa, taiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 8. ʻApotarupo i te pene 8, ʻīrava 1 e te ʻīrava 2. Te ʻīrava rā tā hinaʻaro ra nō tātou i teie hora, te ʻīrava 2 ia. Taiʻo mai ra rā tātou i te ʻīrava 1 atoʻa. Tē nā ʻō ra ē, e ʻia vāhihia e te ʻārenio i te hitu o te tāpaʻo tāʻati ra, e faʻatupuaraʻa i niʻa i te raʻi, e mai te hora vaehaʻa nei i te maoro. ʻUa hiʻo atu ra vau i nā merahi toʻohitu, tei tiʻa i mua i te aro o te Atua ra, e puʻe pū e hitu tei hōpoihia mai ia rātou ra. Nō reira, i teie mau taime i maʻiri aʻenei ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua hiʻo mai ia tātou i te mau tāpaʻo hitu, ʻua hiʻo mai tātou i te parau nō nā ʻētāretia e hitu, e ʻua hiʻo atoʻa mai tātou nō nā tāpaʻo tāʻati e hitu, e i teie hepetoma maʻiri aʻenei, ʻua hiʻo mai tātou i te ʻōmuaraʻa o te parau o nā pū e hitu. E te reira ia tā tātou tuatāpaparaʻa, i te roaraʻa o teie hora, e i te roaraʻa o te taime e faʻaoti ai tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa i nā pū e hitu. E tē hinaʻaro nei au e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, e te parau nō nā pū e hitu, tā te Pīpīria e faʻahiti ra ia tātou i teie hora, nā ʻō paʻi ia tātou ē, e parau teie tā te Atua e faʻatae nei, c'est un appel, te piʻiraʻa ia teie mau ʻōrure hau, teie mau taʻata e ʻaro nei i te Atua, ʻia tātarahapa, ʻia hoʻi mai i te Atua ra. Te reira te fā o te mau pū. ʻIa taiʻo mai, ʻaore rā, ʻia tuatāpapa mai tātou i nā pū e hitu, e terā te fā a teie mau pū, te faʻaararaʻa, te piʻiraʻa, te piʻiraʻa i te Atua i terā mau taʻata tei ʻore i haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, ʻia tātarahapa, e ʻia hoʻi mai i te Atua ra. E tā tātou ʻīrava, te piti o tā tātou ʻīrava, tei roto noa i te ʻĀpōtarupo i te pene 1, e taiʻo mai rā tātou i te ʻīrava 11. E ʻīrava terā ʻo tei taiʻohia mai tātou i te mau taime i maʻiri aʻenei, ʻo tei faʻataehia e nā ʻētāretia e hitu. Tē nā ʻō ra ē, e tā ʻoe e ʻite nei, e pāpaʻi i roto i te tahi puta, e hāpono atu ai i nā ʻētāretia e hitu ʻĀtia ra, ʻEfetia, Temurina, Peretamo, Tuatira, Taratia, Firaterefia, e Raotitea. Tē taʻa ra ia tātou ē terā mau ʻētāretia i roto i te tau ʻĀtia Maina faʻaterehia mai i te tau o Ioane, Ioane Patamo. E tē ʻite ra ia tātou ē, e te parau ia nō tātou i teie mahana, nō te mea ʻua ō roa tātou i roto i te tau o Raotitea, e ʻere tātou ʻo Raotitea, nō te mea e ʻere atoʻa te tahi parau maitaʻi tō Raotitea i roto i te parau a te Atua, nō te mea tē faʻahitihia ra te pō Raotitea, te huru Raotitea, tei roto ia terā manaʻo pū mahana. Te tahi taime i te Atua ra, te tahi taime i teie nei ao, nō reira tē piʻi ra te Atua iāna, ʻia hoʻi ia i te Atua ra. E te reira mau pū, e faʻahōhoʻahia te reira mau pū i roto i te mau ʻētāretia i terā tau. E hiʻo mai ia tātou ē, te pū mātāmua, ʻo vai ia te ʻētāretia e ō mai i roto i teie pū mātāmua. E ʻia ʻite mai tātou i roto i te ʻĀpōtarupo i te pene 4, tei roto noa tātou i te ʻĀpōtarupo, ʻĀpōtarupo i te pene 4, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, i muri aʻe i taua mau parau nei, hiʻo atu ra vau ē inaha, ʻiritihia aʻera te hōʻē ʻōpani i niʻa i te raʻi, e te reo mātāmua tāʻu i faʻaroʻo mai te pū ra ia i te parauraʻa mai iāʻu, i te nā ʻōraʻa mai ē, haere mai nei i niʻa nei, e nāʻu e faʻaʻite atu iā ʻoe i te mau mea e tupu e tiʻa e a muri noa atu. Terā, tē vai ra ia te tahi parau poroʻi i roto i teie rata e faʻataehia ia tātou i teie mahana, tē vai ra te tahi parau tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tāua, ʻētāretia i terā tau, tātou i teie mahana, e aha taua mau parau ra, e ʻia taiʻo mai tātou i roto i te pene 5, ʻĀpōtarupo i te pene 5, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻua parau mai ra te hōʻē o te mau peretipitero iāʻu, ʻeiaha e ʻoto, inaha, tei te riona o te ʻōpū o Iuta, ʻo te huaʻai o Tavita, ʻua riro iāna i te hehe i taua puta ra, e i te vāhi hoʻi i nā tāpaʻo tāʻati e hitu ra. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua hiʻo mai ia tātou ē, ʻo vai tei tiʻa i te vāhi i nā tāpaʻo tāʻati e hitu, teie ia ʻĀrenio, tā tātou ia parau ra, ʻo Ietu. Maoti ʻo Ietu, e nehenehe e tātou e ʻite i te parau nō tātou i teie mahana, te parau nō ananahi, nō te mea te parau a te Atua e faʻaʻite mai ʻōna i tō tātou parau nō ananahi. Te auraʻa ia o te parau, o te parau tohu, la prophétie. ʻOia hoʻi te parau tohu, te mau parau i faʻaʻitehia, te mau parau o tei tupu i teie mahana, e te mau parau e tupu ananahi. Nō reira, mea faʻahiahia roa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ʻite maitaʻi tātou i teie parau, e tē haʻapāpū ra tā tātou ʻīrava ē, i te anotau hopeʻa. Mau taeaʻe, mau tuahine, hinaʻaro roa e parau ia tātou ē, ʻua ō roa tātou i roto i te anotau hopeʻa. Mai te matahiti 1844, ʻua ō tātou i roto i te anotau hopeʻa. Tē tīaʻi nei tātou i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, mai te peu tē haʻamanaʻo ra ʻoutou i te parau tā tō tāvini i parau atu ia tātou. ʻUa ō roa tātou i roto i te mau mahana faʻatāhinu tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, mai tāna i hōroʻa i roto i te tau ʻo Noa, ʻua hōroʻa faʻahou ā te Atua e hitu mahana, faʻatāhinu, te piʻiraʻa i teie mau taʻata, e ʻo tātou atoʻa i teie mahana, ʻua ō atoʻa tātou i roto i te tau, o te tau faʻatāhinuraʻa, tōna auraʻa, ʻua ō atoʻa tātou i roto i te parau nō te tau o te aroha o te Atua, la grâce de Dieu, e haʻapaʻo maitaʻi tātou atoʻa, ʻua ō atoʻa tātou i roto i terā parau, tā te Pīpīria, te ʻApotarupo i te pene 14 e parau ra, ʻua ō atoʻa tātou i roto i te parau o te haʻavāraʻa a te Atua. Nō reira, mea māramarama maitaʻi tā tātou parau, e mea maitaʻi atoʻa tā tātou parau. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou tumu parau, e hoʻi roa tātou i roto i te Faufaʻa Tahito. Taiʻo tātou i roto i te Isaia, te tahi ia manaʻo nō te haereraʻa mai e patu i tā tātou tumu parau i teie nei, i teie avatea. Tei roto ia te Isaia, Tiria Toromona, Isaia Ieremia, Isaia tā tātou e taiʻo mai, Isaia te pene 58, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 1, e piʻi hua, ʻeiaha e faʻaherehere, e faʻateitei i tō reo mai te pū ra, e faʻaʻite tōʻu ra mau taʻata i tā rātou hara, e te ʻutuāfare a Iakoba i tā rātou mau parau ʻino ra. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo vai teie e parauhia ra i ʻō nei? E ʻere te taʻata ʻē roa ia ʻĪteraʻera, te pupu taʻata o te Atua, teie te Atua e piʻi nā mua nei i tōna mau taʻata. Tōna auraʻa, teie ia mau taʻata ʻo tē fāriʻi i te Atua, te vāhi peʻapeʻa ra, tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua tāiva rātou. E tē faʻahiti roa ia tātou ʻāraʻuaʻe ra ē, te pū, ʻoia hoʻi, e taipe te reira, symbolise, hein, taipe te reira i te piʻiraʻa tā te Atua i te taʻata hara, ʻia tātarahapa. Nō te mea, ʻua ō te taʻata i roto i te tāiva, e ʻua ʻite-atoʻa-hia te tāivaraʻahia i roto i te ʻĒtārētia, e nō te ʻĒtārētia teie parau nā mua roa, nō tāua teie parau nā mua roa, tāua tei ʻite i teie parau. Nō reira ʻua parau ai ʻo Raotitea, e ʻere te parau nehenehe nō Raotitea, ʻite paʻari tōna, ʻua ʻite ʻōna te māramaramaraʻa o te parau a te Atua, ʻaita tātou nehenehe e faʻaau, te fifi rā. E aha te fifi? Parau pinepine terā nāʻu ia tātou, i roto i te pene 3, ʻīrava 20, 20 ʻApotarupo, tei rāpae te Atua i te parau tō rātou oraraʻa. ʻIte noa ai tātou i te parau nā te Atua, māramarama noa ai tātou i te parau nā te Atua, mai te peu tei rāpae te Atua i tō tātou oraraʻa, e parau atu ia tātou ē, tei roto atoʻa tātou i te parau tāivaraʻa. E ʻere atu ra ia ʻo te Atua teie e faʻatere nei i te parau o tō tātou oraraʻa, nā tātou ia, e terā te hara rahi roa i teie mahana, terā ʻo vau rahi ē. E te reira te hara i faʻatupuhia e Rutifera i roto i te raʻi, te faʻahinaʻaroraʻa i te tiʻaraʻa o te Atua. E te reira hara ʻua ʻite-atoʻa-hia i roto i te parau o Etene, roto ia Atamu rāua Eva, te faʻahinaʻaroraʻa i te taʻata i te rave i te tiʻaraʻa o te Atua. Nō reira, ʻia pārahihia tātou e te Atua, e arataʻi te Atua ia tātou i roto i te manaʻo, tōna manaʻo, ʻeiaha tō tātou manaʻo, e te mea ia tāʻu e hinaʻaro ra, e faʻaitoito maitaʻi ia tātou, e i roto i tā tātou ʻīrava, i roto i te Isaia te pene 58, ʻīrava 1, te piʻiraʻa mātāmua, nō teie ia ʻutuāfare o Iakobo, i tō rātou mau parau ʻino. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau ʻutuāfare o Iakoba, ʻo vai ia teie ʻutuāfare? ʻO ʻĪteraʻera teie. E aha te huru o ʻĪteraʻera? ʻUa tāiva i te Atua. E ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te Ezetiera. Taiʻo tātou i roto i te Ezetiera, ʻo tō Ieremia Ezetiera, i roto i te pene 33. 33, ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra i te ʻīrava 5 ia tātou ē, ʻua ʻite ʻoia i te ʻotoraʻa o te pū ra, e ʻore aʻera ʻoia i ara, e i niʻa iāna iho tōna toto, e ʻo te ara ra, e ora ia ʻoia iho. Teie nei, e ui ʻoe ia tātou, nō vai teie ʻīrava? E ʻere atu ra ia nō terā taʻata i roto i te ʻĒtārētia, nō terā rā taʻata i rāpae, tei ʻore ā e ʻite i teie parau, tei ʻore e fāriʻi i teie parau, nōna teie parau. Nō terā mau taʻata, tei ʻore ā e ʻite e fāriʻi i te Atua. Māramarama maitaʻi ra tātou, e piti faito pupu taʻata, tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaʻoto i teie pū, faʻaʻoto i terā pū, faʻaʻoto nā mua roa, i roto i te ʻutuāfare o te Atua. Nō te mea, mea rahi te mau taʻata i roto i te ʻutuāfare o te Atua tei moʻe, haʻamanaʻo na tātou i teie nei parabole tā Ietu i faʻahiti i roto i te Ruta i te pene 15, e toru parabole. Te parabole mātāmua, nō teie ia māmoe tei moʻe. Te piti o te parabole, teie ia titarama tei moʻe. Titarama, tei hea ʻōna te moʻeraʻa? Tei roto i te ʻutuāfare. Tōna auraʻa, nehenehe tātou i roto i te ʻĒtārētia a te Atua, ʻua moʻe rā tātou. Tōna auraʻa, tē pārahi noa ra tātou i roto i te hara. Tā Itaia e piʻi ra ia tātou ē, ʻa hoʻi mai i te Atua ra, tātarahapa, faʻaruʻe, pārahi i roto i te Atua. Nehenehe tātou e pārahi noa i roto i te ʻutuāfare o te Atua, ʻua moʻe rā tātou, mai teie te tarama, tei moʻehia i te moʻeraʻa. I roto i te ʻutuāfare, e aha tā teie vahine i rave? ʻUa tāmā ʻōna i tōna ʻutuāfare, ʻua faʻateatea ʻōna i te mau mea atoʻa i roto i te faʻaʻāpiʻiapiʻiraʻa i roto i tō rāua ʻutuāfare, ʻia nehenehe ʻia maitaʻi. E te tahi taime, teie mau mea e haʻaʻāpiʻiapiʻiraʻa i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, te mau hara e auhia e tātou. Parau mai ra te Atua ia tātou ʻia tāmā taua mau hara. ʻIa ʻitehia terā tītarama i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻIa ʻura faʻahou mai terā auahi, e ʻere ānei, ʻia pārahihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. E te reira te manaʻo tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou, e te piti i roto i te Ezekiela te pene 35, ʻīrava 5, tē piʻi nei terā pū i terā mau taʻata tei ʻore ā i fāriʻi i te parau a te Atua. Nō rātou teie parau. E aha te parau i ʻō nei tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻoia hoʻi, e hoʻi i te Atua ra. E tē haʻapāpū ra vau ia tātou ē, te piʻiraʻa i ʻō nei, terā mau feiā i roto i te ʻĒtārētia, e terā mau feiā i rāpae. Tē parauhia ra te parau nō te aha? Nō te taivaraʻa, e tē parau-atoʻa-hia ra te parau, te ʻaroraʻa i te Atua, rébellion envers Dieu. Tē taʻa ra ia tātou, tē vai ra terā mau taʻata e ʻaro nei i te Atua. Tē vai ra terā mau taʻata tei ʻore e fāriʻi i te hinaʻaro o te Atua. Tā tātou ia tuatāpaparaʻa. E ʻia hoʻi mai ā tātou i roto i te ʻApotarupo, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻApotarupo i te pene 6, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 1, e tae atu i te ʻīrava 2. Haere marū noa tātou, nō te mea mea faʻahiahia roa tā tātou parau. E ʻApotarupo i te pene 6, ʻīrava 1. Hiʻo atu ra vau i te ʻārenio i te vāhiraʻa i te hōʻē o taua nā tāpaʻo tāʻati ra. E faʻaroʻo atu ra vau i te haruru mai te pātiri ra i te haruru. E reo nō te hōʻē o taua mau mea ora ra i te parauraʻa mai ē, ʻa haere mai ʻa hiʻo. Hiʻo atu ra vau e inaha, puaʻahorofenua teatea, e fana tei pārahi i niʻa i tōna terōno, tei hōroʻahia mai nōna ra. Haere atu ra ʻoia mai te haʻapau atu, e ʻia pau atu ā. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, e aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o teie puaʻahorofenua teatea. ʻUa hiʻo mai tātou i te parau nō nā tāpaʻo tāʻati e hitu. E te tāpaʻo mātāmua, teie ia puaʻahorofenua teatea. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o teie puaʻahorofenua teatea? E parau ia tātou ē, e te anotau terā o te ʻĒtārētia ʻāpōsetolo, ʻoia hoʻi l'Église apostolique, ʻitehia i roto i te tenetere mātāmua, i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, taipe te reira nō te faʻahōhoʻaraʻa i roto i te tāpaʻo tāʻati nūmera hōʻē. E ʻitehia i ʻō nei ē, e aha te faʻaauraʻa o te puaʻahorofenua teatea, tei maitaʻi ra ia i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Te tupuraʻa ia te parau a te Atua i roto i te tau o te reira ʻĒtārētia. E ʻua ʻite na tātou ē, te reira ʻĒtārētia, i roto i nā ʻĒtārētia e hitu, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia ia nō ʻEfetia. ʻĒtārētia nō ʻEfetia tē ʻitehia i roto i tōna maitaʻiraʻa. Terā rā ʻua faʻaruʻe ʻEfetia i tāna here mātāmua. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tē ʻite ra tātou ē teie ʻĒtārētia ʻāpōsetolo i roto i te anotau, ʻoia hoʻi te tenetere mātāmua, e tē faʻaauhia teie nā tāpaʻo tāʻati nūmera hōʻē, e ʻua ʻitehia te maitaʻiraʻa i roto i te parau o tōna oraraʻa, tē ʻite-atoʻa-hia ra te parau te pororaʻa i te ʻevaneria i roto i te reira tau. E i ʻō nei, tē ʻite ra ia tātou ē, te maitaʻiraʻa ia o te oraraʻa o te ʻĒtārētia i roto i te pae vārua. E ʻite mai tātou i muri mai ē, te pū mātāmua, ʻoia hoʻi, te pū mātāmua i roto i nā pū e hitu, e ʻere ia i roto i te tau o te ʻĒtārētia mātāmua. E ʻite mai tātou i roto i te piti o te ʻĒtārētia, ʻoia hoʻi ia teie ia puaʻahorofenua, e parau paʻi tātou e ʻuteʻute. E riro tātou i te taiʻo mai i te reira parau, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, mea maitaʻi roa, mea maitaʻi roa te oraraʻa o te reira ʻĒtārētia i roto i te tau. E ʻia hiʻo mai tātou i te ʻīrava 3, e te ʻīrava 4, e ʻia vāhihia e ana te piti o te tāpaʻo tāʻati ra. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻīrava 1, ʻīrava 2, te tāpaʻo tāʻati nūmera hōʻē, teie puaʻahorofenua teatea, maitaʻi i roto i te oraraʻa o te ʻevaneria, maitaʻi i te oraraʻa i te pae vārua, tē poro nei rātou i te ʻevaneria. ʻIa haere mai tātou i roto i te piti o te tāpaʻo tāʻati, tē nā ʻō ra ē, faʻaroʻo atu ra vau i te piti o te mea ora i te nā ʻō ra ē, ʻa haere mai ʻa hiʻo, ʻua reva atu ra te hōʻē puaʻahorofenua ʻuteʻute, e mana tei hōroʻahia mai nō te pārahi i niʻa iho ra, ʻia faʻaʻore ʻoia i te hau i te ao nei, e ʻia taparahi te taʻata ia rātou iho, e oʻe rahi tei hōroʻahia mai iāna ra. Nō reira, e hoʻi mai ia tātou i ʻō nei, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, mai tāʻu e faʻahiti atu ia tātou, te piti o te tāpaʻo tāʻati. ʻItehia te reira tau, mai te matahiti 100, mōti atu i te matahiti 313. ʻOia hoʻi, ʻo vai te ʻĒtārētia e ō atu i roto i te reira oraraʻa, te ʻĒtārētia ia nō Temurina. Te piti o te ʻĒtārētia, nō te mea ʻia nehenehe tātou ʻia taiʻo i te reira i roto i te ʻEfetia i te pene 2, ʻĒtārētia ia nō Temurina, mai tā tātou e parau ra, e ō ʻoia i roto i te reira faʻaauraʻa. E aha te ʻohipa o te tupu i roto i te reira ʻĒtārētia, ʻua tupu te hāmani ʻino ra. Terā ia parau e puaʻahorofenua ʻuteʻute. ʻUa hōroʻahia te mana i roto iāna, ʻia faʻaʻore ʻoia i te hau i te ao nei. Tōna auraʻa, tātara te hau i te ao nei, e pārahi te taʻata i roto ia rātou iho, e taparahi te taʻata i roto ia rātou iho, e oʻe rahi tei hōroʻahia mai iāna ra. Tōna auraʻa, e ʻite faʻahou ia te hau. La paix tā tātou e parau ra. Te auraʻa, e rave rahi mau taʻata o tei pohe i roto i te reira tau. E ʻō nei, e reira ia tātou e ʻite ē, teie nā pū e hitu, te pū mātāmua, e topa mai ʻōna i roto i te tau nō vai? Te ʻĒtārētia, te piti o te ʻĒtārētia. Nō te mea, e aha te ʻohipa o tei tupu i roto i te piti o te ʻĒtārētia, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua taiva te taʻata. E tē parau ra ia tātou e ʻārauaʻe ra ē, te fā o teie mau pū, te piʻiraʻa ia te taʻata, ʻia tātarahapa. Tei hea mau taʻata, tē parau ra tātou i roto i te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, nā mua roa, tei roto te ʻĒtārētia, te piti, terā mau feiā ʻaita e fāriʻi i te parau a te Atua. Mea pāpū maitaʻi tā tātou parau. Mea nehenehe maitaʻi tā tātou parau. E tē taiʻo ra tātou i ʻō nei ē, teie te piti o te tāpaʻo tāʻati tā tātou i taiʻo nei, e ʻia taiʻo ā tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 8. ʻApotarupo i te pene 8, ʻīrava 7. Tā tātou ʻia taiʻo ra i teie nei, ʻīrava 7, ʻua faʻaʻoto mai ra te hōʻē merahi tāna. E te ua paʻari mai ra i muri iho, e te auahi ʻānoʻihia i te toto, e tiria mai ra i raro i niʻa iho i te fenua nei, pau ihora hoʻi te toru o te tuhaʻa o te mau rāʻau i te ʻama, e pau ihora te mau ʻaihere riʻi atoʻa i te ʻama. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻua faʻaʻoto mai ra te hōʻē merahi, tōna auraʻa, te merahi mātāmua, tē faʻaʻoto nei ʻoia i te pū. E ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 6 ʻīrava 4, terā ia puaʻahorofenua tā tātou i taiʻo iho nei, terā ia puaʻahorofenua ʻuteʻute, ʻo tei ō mai i roto i te piti o te tāpaʻo tāʻati, e te pū mātāmua. Nō te mea te reira te ʻĒtārētia tei ō i roto i te mau hāmani ʻino ra. E ʻia taiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 2. ʻApotarupo i te pene 2, ʻīrava 10, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 10, pene 2 ʻīrava 10, ʻeiaha ʻoe e mataʻu i te mau mea atoʻa e roʻohia mai ai ʻoe ra. Inaha, e hurihia te tiaporo i te tahi pae o ʻoutou i roto i te tāpeʻaraʻa, ei tāmataraʻa ia ʻoutou. E ruʻi 10 ʻoutou i te poheraʻa. Mau pāpū rā ʻoe, e tae noa atu i te pohe, nāʻu e hōroʻa atu i te terōno ora nō ʻoe. Nō vai teie parau? ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te mau ʻīrava i niʻa aʻe, nō te ʻĒtārētia ia nō Temurina, Smyrne, nōna teie parau. ʻOia tei topa i roto i te hāmani ʻino ra. E aha te hāmani ʻino ra ʻo tei ʻitehia i roto i te reira tau? E ʻite mai tātou i ʻō nei, tē parau ra vau ia tātou ē, te ʻĒtārētia nō Temurina, ʻua ō ʻōna i roto i terā matahiti 100, e tae atu i te matahiti 313. E te ʻĒtārētia terā ʻo tei hāmani ʻinohia, ʻoia l'Église persécutée. E nā vai i hāmani ʻino iāna? I roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, l'histoire de ce monde. E tē hinaʻaro faʻahou ra vau e haʻapāpū ia tātou. Te parau nō teie nei ao, te ʻāʻamu o teie nei ao, tē haere mai ra ʻoia e haʻapāpū i te parau i parauhia e te Atua i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, i roto i te Pīpīria. E haere mai ʻōna e tūruʻi, haʻapāpū i te parau i tohuhia e te Atua. ʻĀreʻa ia tātou, e te reira hāmani ʻino ra ʻua tupu. Nā vai te reira hāmani ʻino ra i te faʻatupu? Nā teie ia e parau paʻi tātou l'Empire romain, nā te pātireia Roma. Tōna auraʻa, ʻua haʻamata te ʻĒtārētia i te fatuhia i te parau o te hau, l'église d'État, tā tātou e parau ra. Te ʻĒtārētia hau, tōna auraʻa ʻua ō mai te faʻanahoraʻa o te poritita i roto. E ʻia ō mai te mau faʻanahoraʻa poritita i roto, nā vai e faʻatere i te reira tau? Nā te mau ʻēmepera ïa. E ʻere ānei te maraʻa empereur, e i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, mau taeaʻe, mau tuahine, mai te peu e taiʻo tātou i te mau ʻēmepera tē ō mai i roto i te reira tau, e tē parau ra te ʻāʻamu ē, ia tātou ē, e maha ʻēmepera, e maha ʻēmepera, ʻo tē ō mai, mai te matahiti 1992, e tae atu i te matahiti 193. En l'an 192 jusqu'à l'an 193. E tē parau ra vau ia tātou ē te ʻĒtārētia nō Temorina, tei roto ʻōna i te ʻāʻamu i te matahiti 100, e tae atu i te matahiti 313. I roto i te reira ānānahi, ʻua ō mai te tahi mau ʻēmepera. E te mau ʻēmepera, tei hāmani ʻino maitaʻi i te parau o te oraraʻa o te Teretitiano i terā tau o Temorina, te ʻēmepera ïa, tāʻu e taiʻo atu ia tātou, ʻo Commode, terā te ʻēmepera mātāmua roa tei hāmani ʻino i te pupu taʻata o te Atua. Muri mai iāna, tē ʻitehia ra te ʻēmepera Septime Sévère. Muri mai iāna, tē vai ra terā ʻēmepera Pertinax. Muri mai iāna, tē vai ra terā ʻēmepera Didius Julianus. Tōna auraʻa terā te mau ʻēmepera, i roto i te tau o Temorina, tei hāmani ʻino maitaʻi i te pupu taʻata o te Atua. Nehenehe ʻoutou e taiʻo i roto i te mau ʻāʻamu o teie nei ao. Nehenehe tātou e taiʻo. E hia mau ʻēmepera ʻo tei ora mai i terā tau, muri mai i terā tau, mea rahi te mau ʻēmepera. E terā mau ʻēmepera tāʻu e faʻahiti atu ia tātou, ʻo rātou tei hāmani ʻino maitaʻi i te parau nō te ʻĒtārētia nō Temorina i roto i tōna itoitoraʻa, i roto i tōna maitaʻiraʻa. Te auraʻa ïa o teie nei tāpaʻo tāʻati nūmera piti. E riro te ʻĒtārētia i te hāmani ʻinohia, nā vai? Tē parau ra tātou ē, nā terā ïa mana poritita. Nō te mea, ʻua ō atoʻa mai te parau o te hau, État, te faʻatereraʻa o te hōʻē fenua, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Te piti o te hāmani ʻinoraʻa. ʻIa taiʻo maitaʻi anaʻe tātou i te ʻāʻamu nō Temorina, e parau paʻi vau ē, nā terā noa hoʻi mau taʻata i roto i te ʻĒtārētia nō Temorina i hāmani ʻino ia rātou iho. ʻOia, nō te mea, tē parau ra te ʻīrava 13, nō te ʻApotarupo i te pene 2, te huru o te ʻĒtārētia, te parau nō te haʻamoriraʻa a Tātane. ʻOia, nā vai i hāmani ʻino i teie mau taʻata? Nā teie noa hoʻi mau ʻĀti Iuta, rātou tei ʻōpaʻi tiʻa atu i niʻa iho i te fāpura, rātou tei ʻōpaʻi tiʻa atu i niʻa iho i te faʻanahoraʻa o te hau. ʻAita atu ra rātou i haʻapaʻo maitaʻi i te parau a te Atua i roto i tōna māraʻa, la doctrine pure. ʻAita atu ra rātou i haʻapaʻo faʻahou i te haʻapiʻiraʻa i roto i tōna maitaʻiraʻa, ʻōpaʻi tiʻa atu ra rātou i roto i te faʻanahoraʻa a te ʻētene. E nō tō rātou ʻiteraʻa ē, ʻaita teie mau taʻata e turu ra, hāmani ʻino ra ïa rātou, te mau ʻĀti Iuta, i teie mau taeaʻe tō rātou, teie mau tuahine tō rātou. E ʻua ō roa rātou i roto i te hōʻē hāmani ʻinoraʻa teimaha mau. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 9, tē parau ra paʻi ē, tūnato ra rātou nō Tātane. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua ō roa mai Tātane i roto i te parau o te ʻĒtārētia. Nā mua roa, nā roto i te mana o te fenua, tā tātou e parau ra politique d'État, faʻaō atoʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa o te hā? O te faʻaroʻo. E te mea ïa tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, ʻua taiva. E tē parau ra ia tātou ē, te fā o te mau pū. Te fā o te mau pū. L'objectif des trompettes. Te fā o te mau pū, te piʻiraʻa ia te taʻata tē taiva, e hoʻi mai i te Atua ra. Tē parau ra tātou i roto i te Itaia, ʻo vai tei taiva mātāmua roa, terā ïa mau taʻata i roto i te ʻĒtārētia, te huru ïa o Temorina, tē vai ra te mau hōhoʻa iʻa i roto i te pupu taʻata o te Atua, tē faʻaruʻe i te parau a te Atua, tē faʻaruʻe i te māraʻa o te haʻapiʻiraʻa a te Atua, ʻōpaʻi atu ra rātou i roto i te faʻanahoraʻa a te ʻētene, faʻaō mai nei i roto. ʻAita vau i ʻite, mai te peu ē, ʻua ʻite ra vau e haere tātou i roto i te ʻĒtārētia Tatorita, tē vai ra terā chapelet tā rātou, hein? Terā chapelet. Taiʻo rātou e pure noa ai, nō hea mai te reira mau haʻapiʻiraʻa, nō roto mai te ʻētene, terā hindouiste. Faʻaō mai nei, nō te mea hinaʻaro atoʻa rātou e haere mai terā mau taʻata, e te haereraʻa mai terā mau ʻētene i roto, ʻua tuʻu-atoʻa-hia mai tā rātou mau peu i roto. Teie tātou e maere, te pāpetito te mau feiā, te mau tamariʻi, te ʻāmuriraʻa te mau peata, te pureraʻa te mau feiā pohepohe, ʻua ō mai terā mau haʻapiʻiraʻa i roto, e tāhoʻo ai terā mau taʻata i te mau ʻāti Iuta, tei haʻapaʻo i te parau maitaʻi a te Atua i roto i tōna māraʻa, hāmani-ʻino-hia rātou. ʻUa ō roa mai te ʻino, te taiva i roto i te ʻĒtārētia, e tē piʻi nei te Atua iāna i roto. ʻA hoʻi mai te Atua ra e tātarahapa, tātarahapa, e terā mau taʻata nō rāpae, ʻo vai ïa? Teie ïa mau ʻēmepe ra e faʻatere nei, ʻo tē tuʻu mai nei te mau faʻanahoraʻa i roto. Haʻamanaʻo ra tātou i te parau nō Totatino, Constantin, nāna i tuʻu mai te parau te haʻamoriraʻa o te mahana mātāmua o te hepetoma, Sunday. Nō hea mai terā mau haʻapiʻiraʻa? Nō roto mai te faʻanahoraʻa ʻētene, te vāhi ʻoaʻoa ra, i roto i te tau te ʻēmepera Constantin. Nō te mea terā mau ʻēmepera tāʻu e parau ihora ia tātou, taiʻo ihora ia tātou, ia Commode, ia Septime, ia Pertinax, ia Didius, rātou te mau ʻēmepera ʻino roa. Te haereraʻa mau Constantin, nāna i tāpeʻa te hāmani-ʻino-raʻa i roto i te ʻĒtārētia. Hinaʻaro roa e faʻatiʻa ia tātou i te tahi ʻāʻamu, ʻāʻamu parau mau teie, nō Constantin. Mea nāfea ʻōna i te fāriuraʻahia mai i roto i te Keretetiano. Teie ʻēmepera, e ʻētene teie ʻēmepera. Te vahine a Constantin, te vahine faʻaroʻo, c'est une chrétienne, taʻata vahine teie ʻo tē tiʻaturi i te Atua. Totatino i tōna tau, haere ʻōna i roto i te mau pātireia atoʻa, te mau fenua atoʻa, e haru te mau fenua, ʻaro ʻōna, nō te roaʻa mai te mau fenua, e ʻēmepera ʻōna, mea pūai ʻōna i terā tau tōna. E tē parau ra te ʻāʻamu ē, i te hōʻē pō ʻua taʻotohia ʻōna. E tāna taʻoto ʻua ʻite ʻōna i te tātauro o Ietu Metia. Hitimaʻue-raʻa ʻōna i roto i tōna taʻoto. E te reira poʻipoʻi fārerei atu ra ʻōna i tōna hoa here, paraparau atu ra ʻōna i tōna hoa here. Nā ʻō mai nei tōna hoa here ē, ʻua ʻite ʻoe nō vai terā tātauro? Nō Ietu Metia. Tōna auraʻa, e riro ʻoe, tē riro mai e ʻēmepera ʻitehia i roto i te mau ʻēmepera atoʻa. E manuia ʻoe i roto i tā ʻoe mau tautoʻoraʻa. E mai te reira taime, ʻua fāriʻi ʻo Totatino, te Atua o teie vahine, ʻo Ietu Metia, riro mai nei ʻōna ei ʻēmepera mātāmua roa, Keretetiano. Premier empereur Constantin en tant que chrétien. E nāna i tāmarū i te mau pohe o te mau ʻāti Iuta, nāna i haʻamau, māuruuru i te Atua, nō te mea ʻua faʻaʻite mai te Atua te parau nō teie taʻata, noa atu ʻua tuʻu mai ʻōna i te mau haʻapiʻiraʻa ʻētene i roto, māuruuru rā i te Atua, maoti teie ʻēmepera i mau ai te haʻamāʻinoʻinoraʻa o te mau ʻāti Iuta. Nō te mea, teie te ʻēmepera mātāmua roa, tei riro mai e ʻēmepera Keretetiano. E mea faʻahiahia roa tā tātou parau i teie pō, teie avatea, e tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻia taiʻo anaʻe tātou i tā tātou ʻīrava, tē faʻahitihia ra terā nūmera 10. E? 10. Tōna auraʻa mai te matahiti, e parau paʻi tātou e 303, e tae atu i te matahiti 313, e? 303 à l'an 313, tē parauhia ra ē, tē vai ra terā tamaʻi, la guerre des 10 jours. Hōʻē mahana, roto i te faʻahiʻoraʻa parau tohu, hōʻē ia matahiti. E terā ʻaroraʻa, terā 10 matahiti, māuiui mau tō te Keretetiano i terā tau. Māuiui mau. E ō mai nei te ʻēmepera Totatino, nāna i tāmarū, nō te mea ʻua riro mai teie ʻēmepera e Keretetiano, maoti terā ʻōrama, tāna i ʻite, te tātauro Ietu Metia, e parau mau, ʻua manuia Totatino i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa, i riro mai e ʻōna Keretetiano, i ʻore ai teie mau taʻata, teie mau Keretetiano, i haʻamāʻinoʻino faʻahouhia ai, i nehenehe ai te mau Keretetiano e ora maitaʻi te parau o tō rātou oraraʻa, e taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine, mea faʻahiahia maitaʻi tā tātou parau. E ʻia hoʻi haere faʻahou tātou i mua, i roto i te ʻApotarupo i te pene 8, Apocalypse chapitre 8, ʻApotarupo i te pene 8, ʻīrava 7 rā, ʻua faʻaʻoto mai ra te hōʻē merahi tāna. ʻO te ua paʻari mai ra i muri iho, e te auahi ʻānoʻihia i te toto, e tiria mai ra i raro i niʻa iho i te mau fenua nei, pau ihora hoʻi te toru o te tuhaʻa o te mau rāʻau i te ʻama, e pau ihora te mau ʻaihere riʻi atoʻa i te ʻama. E aha te hōhoʻa o teie manaʻo, e aha te parau tā tātou e hinaʻaro ra e taiʻo mai i ʻō nei? Teie nei, te reira manaʻo, e patu ia tātou i te reira ʻīrava, i roto i te ʻEvaneria a Ietu pāpaʻihia e Ruta. Ruta i te pene 12. Rave mai tātou i te parau a te Atua, taiʻo mai tātou i roto ia Ruta. Ruta te toru o te ʻEvaneria i pāpaʻihia, e maha ʻEvaneria, ʻoia hoʻi Ruta i te pene 12, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 49, 49, hein? ʻĪrava 49, e oti, ʻīrava 51. 49, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. I haere mai au e hōpoi mai te auahi i te ao nei. ʻEiaha tōʻu nei hinaʻaro maori rā, ʻia ʻama i teie nei. ʻĪrava 51, tē manaʻo nei ʻoutou ē, i haere mai au e faʻatupu i te hau i te ao nei. E te parau ra tā tātou ʻīrava ē, e faʻaʻite atu ra vau ia ʻoutou, ʻaore e tamaʻi ra. E taʻa ra ia tātou, e aha paʻi te auraʻa o tā Ietu hinaʻaro ra e parau ia tātou. Parau ra te ʻīrava ē, ʻaore Ietu e hōpoi mai i te hau, i te hau, te tamaʻi ra. Te mea ia tē ʻitehia ra i roto i tō tātou oraraʻa. Mea ia ʻitehia ra i teie mahana. Nō Ietu, te parau ra Ietu ē, nōʻu ʻoutou e rīrīhia ai. Nō tāʻu parau ʻoutou e rīrīhia ai. Nō reira, mea pāpū maitaʻi hoʻi ia teie manaʻo i ʻō nei, nō tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i tā tātou parau. Tōna auraʻa, eʻita te parau a te Atua e fāriʻi ʻōhie noa hia i te mau taʻata. Eʻita. E te parau a te Atua e riro i te faʻahamahamaha i roto i te parau o te oraraʻa. ʻA tahi roa i roto i te oraraʻa tāne vahine, te piti i roto i te oraraʻa te mea tamariʻi e te mau metua, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e rirohia tātou i te riri. Nō vai, nō teie parau. ʻAita Ietu i hōpoi mai i te hau, haere mai ra ʻōna e hōpoi i te ʻāmahamaha i roto i te oraraʻa. Nō reira, ʻia parau tātou i te parau mau, ʻia parau tātou i te parau tiʻa, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie i te mau taʻata atoʻa i te fāriʻi. E ʻere. E, ʻua ora mai tō tāvini i te reira oraraʻa, i haere ʻoe e faʻaʻite i teie mau taeaʻe tuahine tō ʻoe i teie parau tā Ietu, ʻaita ʻoe e parau e haʻapaʻohia mai, ʻaita ʻoe e auhia mai. ʻAita atoʻa hoʻi te parau a te Atua e hape, e taʻa ra ia tātou, le conflit, hein? Conflit, te parau nō te division, te ʻāmahamaharaʻa, te parau nō te tamaʻi, te persécution, e taʻa ra ia tātou, ʻia haere tātou i te mau fenua Mahometa, tē taparahihia nei te mau Teretitiano, nō te mea ʻaita e tūʻatiraʻa i roto i te parau o te oraraʻa, ʻaita rā tātou e mahe atu. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou, tē vai ra te tahi mau manaʻo, mau manaʻo tumu tē au ia tātou ʻia māramarama, ā? Teie nei, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 8, ʻīrava 7. ʻApotarupo i te pene 8, ʻīrava 7, tē vai ra te tahi mau taʻo parau, les mots clés, ā, i roto i tā tātou ʻīrava, e au ia tātou ʻia māramarama. ʻA tahi roa tē faʻahitihia ra te parau nō te ua paʻari, la grêle, e aha te faʻahōhoʻaraʻa o te ua paʻari. Te piti, tē faʻahitihia ra i ʻō nei te parau nō te, tā te ʻīrava e parau, te ua paʻari, e te parau-atoʻa-hia nō te auahi ʻānoʻihia i te toto, hein? Feu mêlé de sang, e aha te faʻahōhoʻaraʻa o teie parau. E riro ia tātou i te tuatāpapa. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te tau o te mau nā pohe e hitu, ā, nā pohe 10, les 10 plaies d'Égypte. E ʻite tātou i ʻō nei ē, tē vai atoʻa ra te mau faʻahōhoʻaraʻa o te reira huru i roto i te tau o ʻAifiti, te tau o Farao, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, tē faʻaʻotohia ra te pū. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te Exodo, Exodo i te pene 9, ā? E ʻite tātou i roto i te reira ʻāʻamu, Exodo i te pene 9, ʻua ʻite tātou i te parau nō vai, nō Farao, i te ʻīrava 25, le verset 25, ā? Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 25, poʻi ihora tō rāpae au, te taʻata e te puaʻa atoʻa i te ua paʻari, e ʻati noa aʻe i taua fenua atoʻa ra o ʻAifiti. Pohe ihora te mau rāʻau riʻi atoʻa o te fenua, e te mau rāʻau rarahi atoʻa, parari roa aʻera i taua ua paʻari ra. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, i roto i te ʻApotarupo i te pene 8, i te ʻīrava 7, e ʻia taiʻo tātou i roto i te Exodo i te pene 9, ʻīrava 25, tē vai ra te tūʻatiraʻa, parallèle des textes, te tūʻatiraʻa i roto i te mau ʻīrava. Tē faʻahiti ra te ʻApotarupo, ʻoia hoʻi te ua paʻari, e te ua ʻānoʻihia te toto. E te parau atoʻa ra, i roto i te Exodo i te pene 9, hōʻē ā parau, i roto i te tau o ʻAifiti, ʻua tupu te reira parau, e te parau roa ia tātou, e te parau ia o nā pohe 10, nō te ʻitaʻita hoʻi, ʻiʻita hoʻi i te ʻāʻau o vai. ʻO vai te ʻāʻau ʻiʻita? Te parau ia nō Farao. E aha tā te Atua i parau ia Farao? ʻIa vaiiho teie mau tamariʻi, ʻia haere i rāpae, ʻia vaiiho i tō rātou tiʻamāraʻa. ʻAita rā ʻo vai, ʻo Farao i haʻapaʻo. Faʻaʻita faʻahou ʻo Farao i tōna ʻāʻau, tuʻu mai nei te Atua i te pohe mātāmua. E aha te pohe mātāmua, teie ia tā tātou e parau nei. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te parau te rāʻau. E aha te faʻahōhoʻaraʻa te parau nō te pape, nō te miti. Tā tātou ia te riro i te tuatāpapa i teie hora nei, mai te haʻapāpū ra vau ia tātou ē, nō vai teie pohe, ʻo vai te mau taʻata e ō i roto i teie pohe. I roto i te ʻīrava 7, te ʻApotarupo i te pene 8, e taiʻo mai tātou i ʻō nei, e ʻite tātou i te tahi parau faʻahiahia roa, ʻApotarupo i te pene 8 ʻīrava 7, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa. ʻUa faʻaʻoto mai ra te hōʻē merahi tāna, ʻo tē ua paʻari mai ra i muri iho, e te auahi ʻanoʻihia e te toto. Tiria mai ra i raro i niʻa iho i te fenua nei, pou iho ra hoʻi e toru o te tuhaʻa o te mau rāʻau i te ʻama. Teie nei, tē parau ra vau tātou ē, e aha te faʻaauraʻa o te auahi paʻari, o te pape paʻari, e te auahi paʻari ʻanoʻihia e te toto, ʻoia hoʻi te les fléaux, te mau pohe, ʻo tei topa mai i niʻa iho ia ʻAifiti, tāipe te reira, faʻahōhoʻa te reira nō tātou. E tē faʻahitihia ra te taʻo parau i ʻō nei, ʻo vai te mau taʻata e ō i roto i te reira pohe. Tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, te toru o te tuhaʻa. Un tiers. Tōna auraʻa, e ʻere ia, pauroa te mau taʻata e roʻohia i te pohe, i taua pohe mātāmua, les 10 plaies, e ʻere pauroa, ʻo vai ra, terā ia mau feiā taiva, terā ia mau feiā faʻaʻita ra, ʻo vai terā mau taʻata. ʻIa hoʻi nei tātou i roto i te tau o ʻAifiti, ʻua haere terā pohe i niʻa iho ia vai? I niʻa iho hoʻi te pupu taʻata o Farao, ʻo rātou tē faʻaʻita i tō rātou ʻāʻau. E māramarama maitaʻi ra tātou i teie parau, hōʻē i niʻa iho i te toru, un tiers, ʻo rātou te pohe i teie pohe, e taua mau taʻata ra, tē parau ra te ʻīrava ē, ʻo rātou ia tē faʻaʻita i tō rātou ʻāʻau. Faʻaʻita, endurcissement du cœur. ʻO rātou tē pārahi i roto i te taivaraʻa, l'apostasie. ʻO rātou tē pātoʻi i te piʻiraʻa a te Atua e tātarahapa e hoʻi mai, tā te ʻīrava e parau ra ia tātou. Hōʻē i niʻa iho i te 10, tei pohe i roto i teie pohe, faʻataʻahia e te Atua. Inaha hoʻi tē parau ra i te ʻīrava ē, ʻaita e māuruururaʻa tō te Atua i te pohe o te taʻata. Te hinaʻaro o te Atua ʻia roaʻa pāʻatoʻa ia tātou i te tātarahapa, e hoʻi i te Atua ra. Te reira te manaʻo o te Atua, te reira te hinaʻaro o te Atua. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, teie mau mea ʻo tē tupu i roto i te parau o teie nei ao, hōʻē ia i niʻa iho i te toru, un tiers des personnes, ʻo rātou tē faʻaruru i teie mau ʻati, teie mau pohe, e tē faʻaʻoto nei te Atua i te pū, tē faʻaʻite nei te Atua i terā mau taʻata e tātarahapa, tātarahapa, hoʻi mai te Atua ra, faʻaruʻe i te taiva, hoʻi mai te Atua ra, ʻaita rā teie mau taʻata i taʻua, ʻaita teie mau taʻata i fāriʻi, ʻua vai noa i roto i tā rātou hara. Teie mahana, e ʻere e faʻahou atu ra ʻo ʻAifiti i terā tau, teie mahana, e parau paʻi ʻo vau ē, terā ia Papuronia i teie mahana. Papuronia, te ʻānoʻiraʻa, te oraraʻa ia o teie mahana. I roto rā ia Papuronia i teie mahana, tē vai ra terā pupu taʻata, tē hōpoi nei, tē parau nei, tē faʻaʻite nei i te hinaʻaro o te Atua. Te mea ia tā tātou e rave ra i teie mahana, te mea ia tā teie pū haʻapūrororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa e faʻatae nei i teie mahana, tē faʻaʻoto nei mātou i teie pū, tātou i teie pū, nō te faʻaararaʻa i te taʻata ē, ʻa hoʻi mai i te Atua ra, ʻa faʻaruʻe i terā huru, ʻa hoʻi mai i te Atua ra. E, ʻia taiʻo tātou ā i roto i te tahi ā tara, i roto i teie ʻApotarupo i te pene 8, ʻApotarupo i te pene 8, ʻīrava 8 e te 9. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, faʻaʻoto mai ra te piti o te merahi i tāna. E mai te mea ʻua tiria i te hōʻē mau rahi ʻama i te auahi i raro i te miti, riro atu ra te toru o te tuhaʻa o te miti ra ei toto. Nei, te manaʻo tā hinaʻaro ra e tāpeʻa i ʻō nei, e aha te faʻaauraʻa o te parau o te miti? E aha te faʻaauraʻa o te parau o te pape? Que symbolise la mer? Que symbolise l'eau? I roto i te parau tohu, la mer, l'eau représente une population. ʻOia hoʻi, te tahi ā nūnaʻa. ʻUa topa terā pohehia i roto i te miti, i niʻa i teie nūnaʻa, ʻua pohe teie mau taʻata, ʻua pohe teie mau nūnaʻa, tei hea nūnaʻa, terā ia hōʻē i niʻa i te toru, un tiers, ʻo vai terā mau taʻata, terā rātou ia tei aha, tei ʻore i fāriʻi i te Atua, tei pārahi noa i roto i te taivaraʻa. ʻO rātou tei pohe i teie pohe. E te miti i roto i te parau tohu, faʻaauhia te parau o te taʻata. ʻIa parauhia te parau nō te tumu rāʻau. E aha te parau i te tumu rāʻau, les arbres. Tāipe atoʻa terā nō te taʻata, e aha te ʻohipa o tei tupu? Te toparaʻa mai teie nei mau ua paʻari auahi, paʻapaʻa roa aʻera teie mau tumu rāʻau. E aha te tāipe o teie mau tumu rāʻau? L'arbre symbolise aussi la population, l'homme, te taʻata. Taiʻo na tātou i roto i te taramo, ā? Te taramo mātāmua roa, taramo au roa teie nāʻu, ā? E taramo, ʻite tātou i teie taramo, taramo 1, ʻia taiʻo mai tātou i teie ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, e ao tō te taʻata ʻaore faʻa i tōna haereʻa i te ao o te paiati ʻore ra, i taʻahi i te ʻēʻa o te feiā rave hara ra, e ʻore hoʻi e pārahi i te pārahiraʻa o te feiā tāhitohito ra. ʻO tē hinaʻaro ra i te ture a Iehova, e tei tāna ture i tōna manaʻoraʻa i te ruʻi e te ao. E au ʻoia i te rāʻau i tanuhia i te hiti ʻānāvai, tē taʻa ra ia tātou, te rāʻau tei tanuhia i te hiti ʻānāvai, terā taʻata ʻo tei tanuhia i roto i te parau a te Atua, e tupu ʻōna, e hotu ʻōna, e maitaʻi ʻōna. Te parau ia tā te ʻīrava 3 e parau ra, e au ʻoia i te rāʻau i tanuhia i te hiti ra, ʻo tē hotu i tōna tau, i tōna ra tau mau. Mau taeaʻe, mau tuahine, hinaʻaro roa e parau ia tātou, teie mau tumu rāʻau ʻo tē paʻapaʻa i teie auahi, teie ua auahi, e mau taʻata terā. Parau roa ia tātou i te miti, hōhoʻa atoʻa terā te parau o te tahi nūnaʻa, te parau nō te rāʻau e nūnaʻa atoʻa terā, e taʻata atoʻa terā, terā taʻata tei ʻore i tātarahapa, hoʻi mai, te parau ia tā te Atua i parau ia Papuronia, tātarahapa, haere mai ʻoutou i rāpae ia Papuronia, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i te pohe o Papuronia. ʻEiaha tātou e pārahi noa i roto i te taivaraʻa. Mea maoro aʻenei teie nei. ʻUa fānaʻo tō tāvini haere i te fenua Marite, i roto i te tahi tere faʻatupuhia e te tahi mau hoa. ʻUa haere mātou i Marite. ʻUa hinaʻaro vau haere i roto i terā ʻoire, ʻa tahi roa haere i Marite. ʻUa hinaʻaro vau haere i roto i terā ʻoire ʻo tei parauhia Las Vegas. E ʻua haere roa i roto i terā ʻoire Las Vegas, e ʻua ui vau i te taʻata i faʻahoro ia mātou, e aha paʻi te auraʻa o terā parau Las Vegas. Faʻahoro atu ra ʻōna ia mātou i roto i te hōʻē vāhi. Faʻaʻite mai nei ʻōna iāʻu i te tahi publicité, te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa, publicité mai tā tātou i ʻite nei i te pae purōmu, terā mau hōhoʻa tā te e piahia i niʻa iho. Tōʻu taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra paʻi terā parau ē Las Vegas, the Sin City. Tōna auraʻa, terā ia parau ē, la ville du péché, e ʻoire nō te hara. E parau mau hoʻi, ʻia haere ʻoutou e mātaʻitaʻi i teie vāhi, ʻaita e faʻaauraʻa mai ia Totoma e Tomora. E tē parau ra te Atua ia tātou ē, ʻua ō roa tātou i roto i te tau o Papuronia, Papuronia i roto i te ʻānoʻiraʻa, taivaraʻa, tē parau mai ra te Atua ia tātou, haere mai, haere mai rāpae, tē faʻaʻoto mai ra te Atua i terā pū mātāmua. Nō vai, terā ia mau taʻata e pārahi ra i roto i te hara, nō vai terā pohe, hōʻē i niʻa iho i te toru, ʻo vai terā mau taʻata? E ʻere te huru o te mau taʻata, e parau ia vau ē, teie pohe, e ʻere nō te pupu taʻata o te Atua, eʻita rātou e pohe i teie pohe. Teie pohe faʻataʻahia, e ʻere atu ra nō te pupu taʻata o te Atua, nō terā rā tei ʻore e fāriʻi i te Atua. Nō terā. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, haere mai ʻoutou i rāpae, ʻeiaha ʻoutou e pārahi i roto i te hara. Haere mai. ʻAita anaʻe te parau ra o te Atua i roto i te parau nō Raotitea, e haʻapūai au iā ʻoe i rāpae, je te vomirai de ma bouche. Te Atua terā e parau ra. Nō reira, tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie avatea, te pū mātāmua, tē faʻaʻitehia mai ra te parau o te taivaraʻa o te ʻĒtārētia. Te taivaraʻa i roto i te mau nūnaʻa, tē ʻānoʻi mai te faʻanahoraʻa, e tē parau ra vau ia tātou ē, i roto i te tau o te mōrī na, l'Église est devenue une église d'État. ʻUa ō roa mai te parau o te poritita i roto. Hāmani-ʻino-hia nā tō roto, hāmani-ʻino-atoʻa-hia nā tō rāpae. ʻO vai te mau taʻata e hāmani-ʻino-hia? Terā ia mau feiā o te Atua. E ʻere rā nō rātou i teie pohe ʻia tae i te anotau hopeʻa. E ʻere nō rātou i terā pohe. Nō vai terā pohe? Mau taeaʻe, mau tuahine, mea pāpū maitaʻi hoʻi ia i roto i tā tātou ʻāparauraʻa i teie avatea. Nō terā hoʻi ia tei ʻore e fāriʻi i te Atua. Mea māramarama maitaʻi te parau ra vau ia tātou ē, i roto i te ʻīrava 7, ʻApotarupo, taiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo, hoʻi faʻahou ā tātou i roto i te ʻApotarupo, ʻeiaha tātou e fiu te hurihuri i tā tātou Pīpīria, mai te peu Pīpīria i niʻa i tā ʻoutou mau niuniu, ʻōhie noa atu ia nā tātou, ā, ʻApotarupo i te pene 8 ʻīrava 7, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua faʻaʻoto mai ra te hōʻē o te mau merahi i tāna ra pū, ʻo te ua paʻari tē maʻiri mai ra i muri iho, e te auahi i ʻānoʻihia i te toto, Tiria mai ra i raro i niʻa iho i te fenua nei, pou ihora hoʻi te toru o te tuhaʻa o te mau rāʻau i te ʻama. Te mau rāʻau, te parau ra vau e les arbres, teie mau tumu rāʻau, hōhoʻa te reira nō te taʻata. Te miti, e taipe te reira nō te tahi pupu taʻata. Nō reira, ʻia haere faʻahou ā tātou i mua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te parau a te Atua, te hinaʻaro o te Atua, ʻia hoʻi, ʻia pārahi tātou i roto i te Atua. I roto i te Exodo, i roto i te Exodo, Exodo i te pene 9, Exode chapitre 9, Exodo i te pene 9, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 17 e te ʻīrava 18, verset 17 et 18. E tēnā na, tē faʻateitei noa na ʻoe iā ʻoe iho i tōʻu nei mau taʻata, e ʻore ā ʻoe e tuʻu iā rātou. ʻO vai teie e parau nei? Mōte, tē faʻatae nei te parau iā vai? Iā Faraō. E ʻere ānei? E ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 18, inaha, ananahi, mai teie nei, e haʻamaʻiri au i te ua paʻari tei hia roa, ʻaore roa ia e ʻite i ʻAifiti, i ʻAifiti nei, mai te mātāmua mai ā, e tae roa ra i teie nei mahana. Tōna auraʻa, teie te parau tā te Atua e faʻatae nei nā roto iā Mōte, iā vai? Iā Faraō. Te parau tā te Atua e parau iā Mōte, te fā, ʻaore te ʻōpuaraʻa, te fā a Mōte, te ʻiritiraʻa mai ē te tamariʻi ʻĪteraʻera mai roto mai i te faʻatītīraʻa, ʻua ʻite tātou, ʻia taiʻo mai tātou i roto i te mau ʻīrava, te mau pene nā mua aʻe i te pene 9, ʻua tae roa te autāraʻa a ʻĪteraʻera i roto i te tariʻa o te Atua. Parauraʻa ia te Atua ʻo nā vai terā. 400 matahiti i roto i te faʻatītīraʻa i ʻAifiti. ʻUa riro ʻĪteraʻera ei tītī i ʻAifiti. Nā ʻō ra i te Atua, ʻua nā vai terā. E ʻiriti mai au teie mau tamariʻi tāʻu i rāpae, nō te ʻāfaʻiraʻa ia i Tanaana. Te fenua ia tā te Atua i tapu iā ʻĀparahama, Ītaata, Iakobo, tae mai te tau Mōte, tomo roa i roto iā Tanaana. Tē ʻite noa ra te Atua iā Mōte i te parauraʻa e ʻite noa tō mata, eʻita rā ʻoe e ō, nō te aha, nō te aha ra hoʻi tā Mōte i rave? ʻUa parau te Atua, parau noa atu i niʻa i teie mato, tāʻiriraʻa iā Mōte piti tāʻiriraʻa. E taʻa ra iā tātou. E nō te reira tāʻiriraʻa, ʻaita Mōte e faʻaʻite i te turaraʻa o te Atua i mua i te nūnaʻa. Nā ʻō ra ia te Atua e ʻite noa tō mata e Mōte, eʻita rā ʻoe e tae. I niʻa i te mouʻa nō Nepo, Teuteronome te pene 34, ʻua ʻite ʻōrama, ʻua ʻite ʻōrama, ʻua faʻaʻite te Atua iā Mōte i teie nei, i teie fenua i tapuhia, te vāhi tahe ū, tahe pape e te ū e te miri. ʻUa ʻite ānei ʻoutou nō te aha ra e parauhia e vāhi tahe pape e te ū e te miri? ʻUa ʻite tātou i te puaʻatoro. ʻIa ʻī te tītī, te vairaʻa ū o te puaʻatoro, e au ʻia faʻatahehia, mai te peu ʻaita e pohe teie puaʻatoro. E i roto i Tanaana, e haere rātou i roto i terā pape. E i roto i terā pape, e pārahi rātou i roto i te pape. E reira te ū e tahe mai ai. Nō reira e parauhia ē, e tahe pape e te ū e te miri, fenua tapuhia te reira i te Atua, maitaʻi i mua i te aro o te Atua. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, ʻua haere riʻi tātou i rāpae, i terā e fifi, maitaʻi nō tātou, i terā ia tātou i ʻō nei ē, te faʻaueraʻa tā te Atua i parau iā Mōte, i parau atu iā Faraō, ʻa ʻiriti mai. ʻAita anaʻe e faʻamaʻiri mai au i te pohe i niʻa iho ʻoutou. ʻAita rā, faʻaʻite faʻahou ā ʻo vai? ʻO Faraō i tōna ʻāʻau. E ʻia taiʻo tātou i muri mai, mau taeaʻe, mau tuahine, te huru o teie taʻata ʻo Faraō, e ʻua ʻite ʻo Mōte ē, ʻua ʻite ʻo Mōte ē, eʻita ʻo Faraō e vaiiho i teie nūnaʻa ʻia haere, nō te mea ʻua ʻite ʻo Faraō ē, e maitaʻi tō roto i teie nūnaʻa, nō te mea hoʻi tē tāvinihia ra ʻo rātou e te Atua. E muri mai i te reira, ʻaita hoʻi ʻo Faraō i faʻaruʻe, i vaiiho, i fāriʻi i te hinaʻaro o te Atua, e aha te ʻohipa ʻo tē ʻitehia i muri mai, ʻite ra tātou ē, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua haʻamaʻiri mai te Atua i te aha? I te ua, i niʻa iho. Nō te aha ʻaita teie mau taʻata i tātarahapa? Mau taeaʻe, mau tuahine, te haʻapiʻiraʻa i ʻō nei. Te haʻapiʻiraʻa i roto i tā tātou parau. ʻAhiri ʻo Faraō i fāriʻi i te hinaʻaro o te Atua, e vaiiho i teie nūnaʻa e haere, eʻita teie nā pohe 10 e maʻiri i niʻa iho iā ʻAifiti. Eʻita. Nō te mea rā hoʻi ʻua faʻaʻite noa ʻōna i tōna ʻāʻau, faʻaʻite noa ʻōna i tōna ʻāʻau, ʻaita. ʻUa piri roa te tariʻa. E te mea ia ʻo tāʻu hinaʻaro ra e parau iā tātou. ʻUa ʻite ʻoutou e aha terā tā te Pīpīria e parau ra ē, eʻita te Atua e faʻaruʻe, e faʻaʻore, te tuiraʻa e te Vārua Maitaʻi. Le péché impardonnable. E aha te auraʻa o teie parau? ʻUa ʻite tātou i te mea maitaʻi, ʻaita rā tātou e rave i te mea maitaʻi. Tāmau noa tātou i roto i te hara, i roto i te hara. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia tae i te hōʻē taime, mai te peu ē tē faʻaroʻo ra ʻoutou i teie parau. E ʻere nāʻu te parau, e ʻere nā te ʻĒtārētia ʻĀtevini te parau, ʻĀtevinite te parau, nā te Atua te parau. E te reira parau, nō vai, nōʻu nā mua roa, i roto i te ʻĒtārētia, nōʻu teie parau nā mua roa. Tē vai ra paha te tahi mau mea i roto i tōʻu ʻāʻau e tāmāhia. Hiʻopoʻa maitaʻi tātou ia tātou. ʻEiaha tātou e māere ʻia parau mai Ietu ia tātou ē, iāʻu ē, haere ʻē atu ʻoe Paul, ʻaore au i ʻite ʻo vai rā ʻoe. Inaha hoʻi e Ietu, e hoa Ietu. ʻUa parau noa hoʻi nei vau, ʻua rave vau i tāʻu ʻohipa, tē parau mai ra Ietu, ʻaore au i ʻite ʻo vai rā ʻoe. E aha ia te fifi i roto? E hiʻopoʻa maitaʻi paha ia tātou. Tāiva paha tātou i te Atua. Terā ia tītarama i roto i te ʻĒtārētia o tei moʻe, i roto i te fare o tei moʻe. ʻUa moʻe noa i roto i te ʻĒtārētia. Nehenehe tātou e pārahi i roto i te ʻĒtārētia, ʻua moʻe rā tātou. Tō tātou paha huru, tō tātou oraraʻa, e nō tāua i teie parau. Teie mahana, haʻapāpū i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua. ʻEita te Atua e hinaʻaro e taʻafa ia tātou. ʻAita. Terā parau e pūmahana. ʻAhani ʻoe e toʻetoʻe, e rāveʻa tā te Atua. ʻAhani ʻoe e veʻa, e rāveʻa tā te Atua. Māhanahana, ʻaita e rāveʻa. Nō reira, nō tāua teie parau. Muri mai, nō rātou tei ʻore e fāriʻi i teie parau. Rātou tei pātoʻi nei, ʻōrure nei te hau o te Atua. ʻAita e fāriʻi. Faʻaroʻo noa ai ʻoutou i teie parau. ʻAita e fifi, nō te mea, i teie ʻĒtārētia tō mātou metua e pohe mātou i roto i te hape. Mea hape te reira, mau taeaʻe, mau tuahine. Mea hape, haere mai tātou i rāpae i te reira mau haʻapiʻiraʻa, e taʻa ra ia tātou tuʻuhia mai te mau haʻapiʻiraʻa hape i roto, tē parau ra te Atua e faʻaruʻe i terā mau haʻapiʻiraʻa, hoʻi mai i roto i te Atua, pārahi i roto i te Atua, mai te peu ʻaita, tei roto hoʻi ia tātou i roto i terā parau ē, hōʻē niʻa iho i te toru o te mau taʻata tei pohe, un tiers des personnes. E terā mau taʻata tei roto i te taivaraʻa, e tē piʻi mai ra te Atua ia tātou, ʻia haere mai, ʻia haere mai i rāpae, ʻia fāriʻi tātou i te Atua, e te fā ia o te pū, te fā ia o teie mau pū, nā pū e hitu, o tei faʻaʻotohia. Faʻaʻite mai ra i te mau paira, te mau fifi, te mau hara, tei ʻore, tei au ia tātou, ʻia faʻaruʻe. ʻIa rave mai tātou i tā te Atua, e ʻia pārahi tātou i roto i te Atua. E ʻite tātou i roto i te Exodo i te pene 9, ʻua ʻite mai tātou i te reira. Te ʻīrava 30, 29, 30, ʻua ʻite atoʻa tātou i te reira. Te mataʻuraʻa i te Atua, te mataʻuraʻa i te Atua, te hereraʻa ia i te Atua, te haʻapaʻoraʻa ia i te Atua. Mau taeaʻe, mau tuahine here, tā tātou ia parau i teie mahana, mea poto roa tō tātou manaʻo i teie mahana, mea poto roa te haʻapiʻiraʻa i teie mahana, e nā pohe 10 tei maʻiri i niʻa iho ia ʻAifiti, e hōhoʻa te reira nō teie mahana. Tōna auraʻa, mai te peu ʻaita tātou e fāriʻi, ʻia faʻaʻotohia taua pū ra, tei roto atoʻa ia tātou i terā pohe. E tē parau ra ia tātou e te fifi i roto i terā tau. ʻUa ō mai te hau i roto, ʻua ō mai te parau o te ʻētā i roto. Tā tātou e tīaʻi nei te mau pohe i mua nei, terā i roto i te ʻApotarupo i te pene 13, nā teni e piti, terā teni i niʻa iho i te fenua, e te tai, tei ʻāmui mai, ʻo tē riro mai te tahi, te faʻatere i te tahi, e taʻa ra ia tātou ē, e hoʻi faʻahou mai te reira mana, terā taraiti tā tātou e parau nei, tā te ʻīrava e parau ra ia tātou, ʻua ō mai te parau o te ʻētā, o te hau, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō Constantin, māuruuru i te Atua, nō te mea maoti ʻōna tei riro mai ei teretitiano mātāmua, nāna i tāpeʻa te pohe o tei mōrī nei tōna tau. Tōna tau. Te vāhi fifi, tō roto iho. E parau ra ia tātou e faʻahiti ra paʻi te ʻorometua Gilot ē, ʻaita e toeʻa i roto faʻahou, ʻaita e toeʻa. Il y a pas de reste dans le reste. Hōʻē noa toeʻa. Terā ia roto i te ʻApotarupo i parauhia. Hoʻi anaʻe mai te Atua ra, haʻapāpū i tō tātou oraraʻa i te Atua. Terā mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i ʻite ra e ʻere mea au nō te Atua, parau ra te Atua ia tātou i te mahana ē, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te Atua. ʻAita tāʻu e rāveʻa, tā te Atua i te rāveʻa. Te faʻaotiraʻa, tei roto ia ia ʻoe. Te mea tei ʻore e nehenehe i te Atua e rave, tā ʻoe faʻaotiraʻa, le choix. ʻUa tuʻu mai ra te Atua i te ora, e te pohe, te maitaʻi e te ʻino. Tē parau mai ra te Atua ia tāua i teie hora, ia ʻoe i teie hora, ia ʻoe, ia tātou i teie hora, māʻiti anaʻe i te ora. E te reira te maitaʻi rahi nō tātou. E pūʻohuraʻa i tā tātou parau, tei roto i te Mataio, Mataio i te pene 7, te ʻevaneria pāpaʻihia e Mataio, te ʻevaneria a Ietu i te pene 7, Mataio i te pene 7, ʻīrava 24, pene 7, ʻīrava 24, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, verset 24 à 25, hein. I teie nei, ʻo tē faʻaroʻo mai i tāʻu nei parau, e haʻapaʻo atu ra, e faito vau iāna i te hōʻē taʻata paʻari, ʻo tē faʻatiʻa i tōna fare i niʻa iho i te papa. E maʻiri ihora te ua, ʻua tahe ihora te pape puʻe, e te mataʻi hoʻi i te huiraʻahia mai i niʻa iho i taua fare ra, e ʻore roa e parari, nō te mea e papa te tiʻa ra. Tōna auraʻa, haʻamau anaʻe tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te papa. ʻO Ietu taua papa ra, e taua papa ra, niuhia i roto i te parau a te Atua. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, mai te peu teie hepetoma i mua nei fārerei faʻahou ai tātou, haʻamāuruuru tātou i te Atua. I te parau mau, fārerei tātou i teie hepetoma i mua nei, mai te peu rā e nehenehe e toʻa e taui i te faʻanahoraʻa, te reira atoʻa ia. Te tahi atu mau parau maitaʻi ā nō tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Nō reira, terā, māua Valencia i teie hora i roto i tā tātou pū haʻapurororaʻa, hinaʻaro nei māua e parau ia ʻoutou ē māuruuru, māuruuru i te Atua, māuruuru nō teie parau, ʻia tīaʻi ʻia tauturu mai te Atua ia tātou. E te parau nei māua ia ʻoutou ē, on vous aime, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. Pure tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra. Haʻamāuruuru mātou ia ʻoe nō teie parau maitaʻi. Parau nehenehe, tā ʻoe i haʻapiʻi ia mātou i teie hora. ʻOia hoʻi, ʻeiaha mātou e tīaʻi ʻia faʻaʻotohia taua pū ra, e ʻaore mātou i haere mai i rāpae i te parau nō te hara, nō mātou atoʻa ia te reira pohe. ʻUa ʻite rā ʻoe te Atua ē, tō ʻoe hinaʻaro nō mātou ʻia māʻiti mātou i te ora. Nō reira haʻapiʻi mai ʻoe ia mātou e te Atua, i te raveraʻa i tō ʻoe faʻaotiraʻa maitaʻi, te parahiraʻa i roto ia ʻoe, te fāriʻiraʻa i tō ʻoe hinaʻaro, e te oraraʻa i roto ia ʻoe e tō mātou Fatu. Terā mai tā mātou pure, haʻamaitaʻi ia mātou i roto i te toeʻa o teie nei mahana, tauturu mai ia mātou i te Atua atoʻa, i roto i te parau o te ʻimiraʻa, e te fāriʻiraʻa i tā ʻoe parau mau. Nō reira te Atua, tē vai ra te tahi pure taʻa ʻē, tāʻu e hinaʻaro ra e pure. Pure ia nō teie tamahine, te motuʻa ia David Tau, tei riro i te tāpūhia i teie mau mahana e haere atu, nō te tahi ia maʻi te Atua. Tē pure nei au nō teie tamahine, e 6 matahiti te Atua, e pūpū nei au iāna i roto i tō ʻoe rima here, roto i tō ʻoe rima mana, roto i tō ʻoe rima faʻaora. Nā ʻoe e arataʻi i te mau taote atoʻa i te taime e rave ai rātou i tā rātou tuhaʻa, e ʻia arataʻihia rātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻia ʻauahaʻatihia teie ʻaiū nā mātou i te mau merahi atoʻa e tō mātou Fatu. Teie nei, tē vai faʻahou ra te mau taʻata atoʻa, tei roto atoʻa i te reira faʻanahoraʻa, nō rātou atoʻa ia teie pure i tō mātou Fatu. Fāriʻi mai tā mātou pure, i roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu. Terā Ietu tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.